paysage. À Jocelyn Bargoin. Le long du bas Meudon, par les soleils d'avril, la Seine est scintillante et claire. Les feuillages, tendres et vaporeux, s'accrochent au treillage, et, joyeux, les oiseaux reprennent leur babil. L'air est frais, et l'on sent comme un parfum subtil de sève qui déborde. Échappés au mouillage, des canaux bigarrés mêlent leur fin sillage, et l'eau, comme un miroir, reflète leur profil. Dans les îlots touffus, pleins d'herbes et d'arbustes, les saules au ton gris près des chênes robustes ont l'air, tout frissonnant, d'être peints par Corot. On ne songerait plus à la cité voisine si l'on ne voyait poindre, au-dessus d'un îlot, la cheminée énorme et rouge de l'usine. Le square. Je visite souvent les squares encombrés, de bonnes, d'ouvriers, d'enfants, de militaires. Le square est le jardin chéri des prolétaires qui ne connaissent pas les forêts et les prés. Ça et là sur les bancs, quelques vieux désœuvrés rêvent, les yeux fixés sur les fleurs des parterres, courbés sur leurs bâtons ou marchent solitaires, épiant les derniers soleils décolorés. Comme un galant sylvandre auprès de Cydalise, un jeune fantassin cause avec sa payse, le long du petit lac entouré de ciment. Cependant, un beau cygne à l'ombre d'un grand vase, seul, immobile et fier, mélancoliquement, regarde les canards se vautrant dans la vase. Démolition. Les antiques hôtels noircis par les années, sous les coups des maçons tombent de toutes parts. Ils gisent sur le sol et leurs débris épars ont l'aspect douloureux des choses ruinées. Comme leurs habitants, ils ont leur destinée, leurs murs que décoraient les chefs-d'œuvre des arts. Près de l'affiche énorme, étale au regard, le sillon régulier noir des cheminées. Au milieu des débris, au chaud rayon d'été, un carré de jardin par hasard respecté sourit, insoucieux de ses métamorphoses. Et, malgré l'air poudreux qui viendra les ternir, un rosier au soleil épanouit ses roses, tel parfois dans mon âme un lointain souvenir. Effet de lune, à Anatole, France. La rivière aux flots bleus rêve les soirs d'été. Elle dessine au loin sa courbe gracieuse pour se perdre dans l'ombre, et le saule lieuse reflète leurs rameaux dans sa limpidité. L'air est sans bruit, le ciel plein de sérénité. La rive se recueille et dort silencieuse. Tout repose, voici l'heure mystérieuse, faite de solitude et d'immobilité. Ce calme est solennel et triste, la pensée vers le monde idéal flotte comme oppressée. Parfois, pour animer ce repos accablant, un martin pêcheur vole en rasant le feuillage, et, sur l'onde où la lune étincelle en tremblant, un étroit canot glisse avec son long sillage.
les cafés chantants. Ayant laissé l'outil, la palette ou le livre, ils boivent en fumant. Des femmes aux seins nus, sur la scène en plein vent, montrent leurs bras charnus et beuglent aux accords des instruments de cuivre. Anges déchus, ce faux triomphe vous enivre, de parader aux yeux de flâneurs inconnus. Le ciel est pur, voici les beaux jours revenus, et vous n'y songez pas, hélas. Il faut bien vivre. Vous qui les écoutez en bâillant, travailleurs, vous venez perdre ici vos instants les meilleurs. Votre corps s'alanguit, votre esprit sommeille, préférant le tumulte et les cafés chantants au murmure discret de la forêt vermeille. Vous dites, il faut bien, hélas, tuer le temps. Le gardien des décombres, à un jeune mire. C'est une nuit d'hiver, la rue est noire. Au loin, un bruit de balles. Il pleut. Le gardien a pour siège une pierre. Il est là, veillant par privilège sur le falot blafard qui tremble dans un coin. C'est un vieux. À la ferme, il couchait dans le foin. Plus tard, étant soldat, il coucha dans la neige. Il est là maintenant et rien ne le protège. Immobile, muet, il souffre sans témoin. Il pleut. Las de veiller dans ce jour triste et blême, son corps appesantit sa fesse sur lui-même. Il dort dans le brouillard comme dans un linceul. Il dort et dans son rêve il entend la voix douce de celle qui depuis longtemps l'a laissé seul. Cependant un coupé de maître l'éclabousse. À la frégate. Toi qui devrais bondir sur la mer, aux frégates, à travers la mitraille et les flots irrités, quelle triste sort arrive aux pierres des cités, et te tend une enseigne au front, comme un stigmate. Morne, ainsi qu'un oiseau retenu par la patte, tu regrettes l'azur et les immensités. Le bourgeois se prélasse en tes flancs attristés, et taquille à des airs navrés de cul de jatte. Le batelet insulte le lourd remorqueur, en rampant devant toi, te lance un cri moqueur. Ah, qui pourra sonder ton destin sans exemple? Ta cale désormais sert aux ablutions, ta proue est enchaînée, et ta une contemple la caisse des dépôts et consignations. Sursum corda, à Louis Diamet. L'immense cathédrale est en fête. Le soir, à travers les vitraux, émaille le mur sombre. Dans le cœur rayonnant que le chapitre encombre, je vois l'autel en feu où brille l'ostensoir. L'orgue gémit où chante un cantique d'espoir, comme une voix d'enfant qui se cache dans l'ombre, et la nef où se presse une foule sans nombre, à toutes ces clartés fait un vaste fond noir. Ainsi, en sa splendeur, j'admire Notre-Dame.
Je sens l'esprit d'en haut pénétrer dans mon âme, et j'entrevois du ciel comme un vague reflet. Pendant qu'en ces hauteurs mon rêve se hasarde, pour l'église et les frères du culte, s'il vous plaît, dit le Suisse en frappant avec sa hallebarde. Paysage dans Paris. Tout dort. Les ponts avec le gaz de leurs lanternes se reflètent dans l'eau profonde. Entre les quais, vaguent péniblement des bateaux remorqués. Et voici l'hôtel-Dieu que flanquent des casernes. Voyez, se découpant sur des nuages ternes, un vague entassement d'édifices tronqués, de vieux donjons pareils à des géants masqués, de givre, de créneaux, de grilles, de poternes. C'est l'antique palais de justice, décor noir, le tour de l'horloge et la flèche aux fleurs d'or de la Sainte-Chapelle, et cette ombre qui perce, l'ombre nocturne, c'est, ô cruel Thémis, le dôme du nouveau tribunal de commerce, champignon monstrueux qui rampe entre deux lys. En bouquinant, à Albert l'enfant, le quai Voltaire est un véritable musée, en plein soleil. Partout pour charmer le regard, armes, bronzes, vitraux, estampes, objets d'art. Et notre flânerie est censée s'amuser. Avec leur reliure ancienne et presque usée, voici les manuscrits sauvés par le hasard. Puis les livres Montaigne, Hugo, Chénier, Ronsard, ou la petite étoile au salon refusé. Le ciel bleuâtre éclaire noirci à l'horizon. Le pêcheur à la ligne a jeté l'hameçon, et la Seine se ride au souffle de la brise. On bouquine, on revoit, sous la poudre des temps, tous les chers oubliés parfois, aux surprises, le volume de vers que l'on fit à 20 ans. Le bateau broyeur de couleurs, à Octave et Fouque. Je sais, près d'un vieux pont, un bateau lamentable, dans l'eau jaune toujours morne et sans mouvement. On croirait voir, dans un lugubre isolement, un moulin fantastique ou quelque immonde étable. Une roue à l'aspect funèbre, épouvantable, est fixée à son bord, comme pour le tourment d'une nouvelle ixion, et trace lentement, son orbe insupportable. C'est l'étrange bateau broyeur et de son flanc jaillissent les couleurs les plus belles, le blanc sans tache, l'indigo, le vert et l'écarlate. Tels nous sommes, broyant l'Oriel et l'impur, et sous nos fronts brumeux, comme une fleur, éclate la rouge métaphore ou la rime d'azur.
Un tableau, monsieur de vue froid. Le ciel est noir de pluie, la rue est mouillée. Les grands bœufs aux flancs roux, réservés à l'étal, s'avancent effarés, sous les coups du brutal qui s'acharne, en jurant, sur leurs croupes souillées. Où sont les prés en fleurs et la verte feuillée, les parfums de l'étable et le pays natal? Ils ne reverront plus les versants du Cantal, ni tes clairs horizons aussi ensoleillés. Les voilà maintenant prisonniers dans Paris. Ils entendent le bruit des voitures, les cris des marchands, le tambour du régiment qui passe. Morts mais par instinct, évitant les trottoirs, ainsi que des proscrits, ils marchent tête basse et flairent tristement les prochains abattoirs. Le poète et le passant. Où vas-tu? Le regard haineux et mécontent. Je marche devant moi, car je n'ai pas de gîte. Et toi, leste et joyeux, où voles-tu si vite? Je cours au rendez-vous, ma maîtresse m'attend. Quel est cet homme heureux qui s'éloigne en chantant? Ma tâche est accomplie, au repos tout m'invite. Et celui qui se perd dans l'ombre et qui m'évite, moi, je vais dans l'orgie oublier un instant. Réponds-moi, beau jeune homme, au pas fermé sonore. Mon livre est commencé, du soir jusqu'à l'aurore, j'étreindrai l'idéal dans un suprême effort. Et toi, dont la main tremble et dont l'œil étincelle, poète, ne sois pas ému. Je vais vers celle qui ne trahit jamais. Moi, je vais à la mort. Pendant le siège, maintenant tout est changé, plus noir que les catacombes, Paris dort au bruit des bombes, Mars en fureur s'est vengé. Le Parnasse est ravagé, partout le deuil et les tombes, on tire sur les colombes, et Pégase, on l'a mangé. Phoebus lui-même est sans verve, l'amour chassé par Minerve, fuit en pleurs loin du combat. Sous la sanglante bannière, chaque poète est soldat, et la muse est cantinière. Le boniment, d'après un tableau de M. Glaise. Mesdames et messieurs, entrez, c'est le moment. Approchez, contemplez le tableau que j'expose. Ce chaud coloris plaide à l'œil et le repose. Mesdames et messieurs, regardez, c'est charmant. Voici la guerre, aimable et pure délassement. Puis l'inquisition, suave, aux doigts de rose. Puis les joyeux martyrs. C'est donc la même chose. Toujours dire à quelqu'un? Non pas, assurément. Quoi de plus varié? Bio, potence, écartèlement, pas l'échafaud, fusillade. Au choix. Si cependant cela vous semble fade, on pourrait trouver mieux. Le dernier mot de l'art n'est pas dit. Pour vous plaire, on fera des miracles. À bientôt, mes seigneurs. Grands et nouveaux spectacles.
l'océan littéraire. Sur la vague qui hurle en mordant les récifs, notre brique a longtemps affronté les orages. Maîtrisant la tempête et bravant les naufrages, nos marins sont restés superbes et pensifs. Les vaisseaux à 3 ponts, les moniteurs passifs, comme de vils canaux, ont subi nos outrages. Mais les fiers émiraux, victimes de nos rages, ont vu sombrer leurs vieux léviathans pensifs. Puis le calme s'est fait. Dans une paix profonde, la flotte littéraire a pu voguer sur l'onde, sans crainte, et dans l'azur hisser ses pavillons. Elle oubliait déjà son terrible adversaire. Nefs, frégates, brûlots, corvettes, galions. Virés de bord, voici le retour du corsaire. L'amour. On parlait de l'amour. Lundi. C'est un vain songe, une forme fuyante en de vagues décors. C'est un monstre caché sous de brillants dehors. Une mer insondable où toute âme se plonge. Un autre répondit. L'amour est un mensonge, inventé pour couvrir les plus grossiers transports. Manteau d'or étendu sur les haillons du corps. Un troisième ajouta. C'est un mal qui nous ronge. Moi, je crois à l'amour comme on croit au bonheur, à l'idéal, à l'art, au génie, à l'honneur. Il est le fils divin de la beauté suprême. Avide d'infini, pur, immatériel, l'amour ne peut mourir. C'est l'unique poème qu'on chantera toujours en regardant le ciel. Ronsard, des bords froids du Danube aux rives de la Loire, malgré l'ombre des temps, malgré les envieux, le beau nom de Ronsard est jeune et glorieux, et la France à genoux vénère sa mémoire. La renommée au vol tardif et la victoire, 13 des lauriers verts sur son front radieux. Calme dans son triomphe et fier comme les dieux, le poète aujourd'hui se dresse dans la gloire. Tel après le combat le vaisseau rentre au port, tel sur les monts brumés où la foudre se tord, le sommet un instant voilé par les nuages. Mais bientôt l'ouragan s'apaise. Dans l'air pur, les souffles de l'été dispersent les orages. Et radieux, le pic se dresse dans l'azur. Le réveil des astres, à Victor Hugo. La nuit est souvent noire et funèbre. Les cieux semblent déserts. Dans l'ombre, une voix éperdue appelle, se lamente et n'est pas entendue. Les astres est un rôle silencieux. Soudain, un clair rayon jaillit victorieux, et cette fleur du ciel que l'on croyait perdue, Vénus, sa lueur argente l'étendue, puis Saturne, puis Mars renaissent glorieux. Tels
en ces temps maudits couverts d'un sombre voile, nous vîmes Hernani briller comme une étoile, Borgia rayonnant comme un rouge tison. Ruy Blas lança l'éclair de sa lame vermeille, mais le matin joyeux sourit à l'horizon, et voici Marion de l'Orme qui s'éveille. Madame Bordas, sous les plis radieux du drapeau tricolore, j'ai vu la liberté, déesse aux bras nerveux, idéale, dans l'or mouvant de ses cheveux et le regard brûlant du feu qui la dévore. Le peuple applaudissait sa voix fière et sonore, il frémissait, vaincu par son geste fougueux, et, comme des enfants, les riches et les gueux tremblaient. C'était hier, j'en tressaille encore. Elle était bien alors celle qui ne meurt pas. Elle évoquait les jours sanglants, les grands combats, et des cris surhumains jaillissaient de sa bouche. Moi, j'écoutais ce chant formidable, ô Bordas, et mon esprit mêlait, dans un rêve farouche, les temps de Robespierre et de Léonidas. Mademoiselle Barretta. Sa voix est musicale et sa taille est bien prise. Barretta, le doux nom, est mignonne. Il faut voir ce mignon fait d'esprit, de candeur et d'espoir. C'est une Agnès charmante en petite marquise. Elle montre son nez, la salle est conquise. La petite marquise aura 16 ans ce soir. Elle sort du couvent, elle veut tout savoir. Et sa mutinerie enfantine est exquise. Elle n'ignore pas qu'on doit aimer un jour. Il faut l'entendre rire ou parler de l'amour, fort sérieusement, puis brusquement se taire. Unissant la finesse et l'ingénuité, elle sait le secret d'égayer et de plaire, et d'être sémillante avec naïveté. Mademoiselle de Belle-Île, comme vous avez dû souffrir, mademoiselle, pleurant un fiancé que vous saviez si loin, seul, votre regard, ce douloureux témoin, votre voix, vos habits de deuil, tout le décèle. Le duc de Richelieu prodigue en vain son zèle. Ces succès de cour, vous n'avez pas besoin. Protégez votre père et votre unique soin. Candide comme un ange, oh que vous êtes belle. Après mort c'est Brohan, applaudissons Bernard, ce composé charmant de naturel et d'art, qui fait rêver d'amour le théâtre et la ville. Mais parmi ces chercheurs d'azur et d'infini, hélas, prenez-y garde, ô Sarah de Belle-Île, combien de Richelieu pour un seul d'Aubigny.
à Lisette. Un de ces soirs, j'ai vu jouer le légataire universel. J'ai vu Lisette à l'air sournois, au regard vif, au frais sourire, au fin minois. J'ai vu ses bras, sa gorge, et je n'ai pu m'en taire. Si j'étais seulement gentilhomme ou notaire, roué comme Crispin, ou beau comme Dunois, si j'avais seulement quelques livres au tournoi, Lisette, seriez-vous à mes vœux réfractaires? Sur un fin parchemin orné de votre sel, je pourrais espérer un legs universel. Hélas, je ne suis rien qu'un rimeur fantaisiste. Je ne le sais que trop, mais n'ai pu oublier tous vos trésors. Aussi, pardonnez si j'insiste, pour avoir, entre vifs, un legs particulier. Intimité. Je te revois enfant sous ton chapeau de paille, orné d'un frais bouquet de cerises. Souvent, je vois tes cheveux blonds, comme de l'or vivant, et ta résille bleue et ton peigne d'écaille. Mais le manteau fourré qui te serre la taille a pour moi plus d'attrait, et je m'en vais rêvant de ton voile noué, de ton chignon savant. Je te revois enfant et femme, et je tressaille. Aussi pour satisfaire mes désirs insensés, je voudrais, unissant le présent au passé, inventer pour nous seuls de profondes ivresses. Et, quand j'aurai brisé la grave du corset, quand ma bouche ardemment mordra tes blondes tresses, dire comme autrefois, avez-vous lu Musset? Confidence. Les hommes grands et forts, avec leurs airs bravaches, ce sont assurément de vos hommes. Mais moi, je n'éprouve jamais le plus léger, moi, quand je les vois passer en frisant leurs moustaches. Leurs mains larges me font songer à leurs cravaches, et leur voix d'ouragan me remplirait d'effroi. Et si tu me parlais en souriant, pourquoi? Quel est le doux secret d'amour que tu me caches? Puis tu disais encore, oh, comme j'aimerais, un jeune homme aux cheveux très blonds, et dont les traits, sans être beaux, sont pleins de charme et de tendresse. Car dans ce court instant que le ciel a béni, rien ne vaut pour guider l'âme vers l'infini, une petite main blanche qui vous caresse. Des enchantements. Dans le boudoir soyeux, j'étais assis près d'elle, calme, silencieux, la main dans sa main, fier de réaliser mon rêve surhumain, heureux de son amour, heureux d'être fidèle. Légère, ma pensée, ainsi qu'une hirondelle, s'envolait au hasard sans règle ni chemin. Ou bien je contemplais ses lèvres de carmin, et son profil qu'un maître eût choisi pour modèle. Ah, comme je tremblais qu'un mot ne vint troubler mon bonheur. Je voulais rester là sans parler et savourer longtemps cette exquise indolence. Mais elle, ne pouvant maîtriser son émoi, soudain rompant ce charme intime du silence,
Tu ne m'aimes donc plus, dit-elle. Parle-moi. Insomnie. 2 heures du matin. Elle m'a dit adieu, pour toujours. Maintenant la chambre désolée. Enfant capricieuse, elle s'est envolée. Sans un mot de regret, sans me faire un aveu. Elle m'a dit adieu pour toujours. Est-ce un jeu? Comme on dit au revoir? Elle s'en est allée, froide. Et je traînerai ma vie inconsolée, désormais, loin de son regard limpide et bleu. Impassibilité de la nuit, aux tortures, de cet insoucieux repur de la nature, sérénité funeste des calmes pleins de froid. Vers celle qui m'a fui, mon âme en vain s'élance. Rien, plus rien que la nuit funèbre autour de moi et le bruissement lugubre du silence. Aveu. Tu l'as donc oublié ce soir à l'Odéon, où nous vîmes Chaunard et Marcel et Rodolphe. Tu te ris de mes pleurs qui rempliraient un golfe, et tu passes au bras d'Arthur ou de Léon. Tu me disais pourtant, charmant caméléon, je suis bien ta Mimi, je n'aime plus Adolphe. Puis, me voilà soudain dépouillé, comme Astolphe, et j'erre ça et là, apparemment comme Actéon. Si du moins je faisais du grec comme Colline, je m'en irais tout seul quand le soleil décline, confier à la nuit ma peine et mon chagrin. Hélas, je ne suis pas un liseur de gazettes, je ne sais pas le grec et je crains le serein, et c'est pourquoi je suis infidèle aux musettes. Galanterie. Quand le parc sera sombre, au fond de cette allée, où nos premiers aveux s'envolèrent un soir, ravis, comme autrefois, nous irons nous asseoir, sous les pâles lueurs de la voûte étoilée. La fontaine en rocaille est maintenant voilée par les roseaux. L'amour de marbre, étrange à voir, sous la lierre, paraît tout honteux de savoir le mal que nous a fait sa flèche barbelée. Le lichen a poussé sur son menton d'enfant. Il ne soulève plus d'un geste triomphant l'arc noirci par le temps et le trait qui s'émousse. La joie et l'amour brillent dans ton regard. Ils nous riront tous de devoirs couverts de mousse. Eros, l'archidieu, barbu comme un vieillard.